kiombe kia abana ba Pathfinder kurase kanisa yegi Adventista nigo bono bagenderete guchingira emyaka 55 gisa kiaga chagetugwe ari ase ense ya America ritko ria rero bono orosagi rwa South Kenya Conference nigo bono bonsi gose bari bonsi bari babwatani ba Pathfinder kurase orosagi oru banyara kumerana gusangirekana ase egiti kia Nyanturago Stadium egotoka ime ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nekero banyara gutwara omuyega omonene kigima na omurikito Wycliffe Omanyara akutumanyase orobotiro kubwatia omuyego yoiga nigo oikirana asegeti gechigosori kia Nyanturago abwase aba Pathfinder be conference ya South Kenya Conference SKC na nigo orawa no director bwabasai ase conference ya SKC Pastor Job Obara na ba Pastor Bande wetania emerongo ebere ekiombeke kia abarigia enjera yani Pathfinders nigo giachagetwe omwaka o 1100 na emerongo etano ya 1915 ali America se ake omuchioro kwanga California gachakorro naba muraba birabake bali kwanga Halifena na Luther Warren abana bayiga bakarora okugani kwarenga ase kinyoro bakanyore gento gikoro kwase egesongo nga juvenile delinquency yani ogosirerigwa kwa maadiri gose chitabia chi abana bake bagukina igo chiarenge chimbe abana wati chitabi chimbe kogo chigoete street ye kwa igo mwana naro betoyo ndo muyo kogo chigoete go chimuino gaiga kwa igo naro yondo bwata marua obetererio yondanywe kogo chigoete go chigaiga kwa igo mbabwato yonde bamo bully bamoteinga tababuge kaini tabugati shati mune chiabo bamoita. So they started at California bagachaka korosia chi Bible study bagachaka korosia bintu biribigo excite abana bake ekero bachaka igo bakanyora chi group chiachakire koba bagoicha asengencho kwegera nande basabamo nande bakana ningaki intu ntorigo chigokora bintu muna abantu bali bande bakora. With the time abana biga bakanyoranga chi activity nchiroro ekero bago chikora chikogera abande baichamo bono bagachakora these exciting programs ekero bachirosia eklabu ikiga kaba asamatuka mange between 1900 and 1950 nkiarenge recognized buye even in the church gokora kiarenge lakini nabo kirense mabu abantu nabo bari kanisa chi department chi kanisa kwanye we expand chi arenge e priority nere bali kurwa batebanga tigaturachaka na Sabbath school tigaturacha na personal ministry na ndoma tikorosi department goikogenda ase kai kenene gikuru kwanga general conference ekero baikaransire council ba discuss philosophy club gekyo paka bagianchere omwaka 1950 formally a club gekaba organized as a general conference bono gekaba recognized fully bune club keo kolimirema sekansa yaba Adventista. Pathfinder ne kiombe kere ase ekanisa yegi Adventista ekyo kego chakera emyaka meke gekoro kwa Adventurers byamanya kubwatia ebyombe binde bitano na bibere ase keria kyomwelyo gekoro kwa Master Guide ekyo getabwati myaka na ekero goikire ekerenge ekyo nabo ogotianirwa na koirachira koba omorisia. Pathfinder go kere club ase kanisa yaito yaba 70 Day Adventists ekere kia rosetikwe asenge njoko gitera abana bake abali bagukina be myaka yeiga emeke gonye na abaisike bachagire okore myaka bagusi bakoroka yoborabera ekerenga kyomwaka oyo nigo kere Pathfinder on purpose yani abaliga enjera bare nekerenka dia Pathfinder ase team yarenge nga Pathfinders on purpose gosa abana bakoligie nchera barasekerenga. South Kenya Conference SKC nigo kebwate wetania ebyombe chimye inye na merongo etano na kianda na omuyego iga nigo oikiranwa na ebyombe wetania emyemo na emerongo etano. South Kenya Conference yeito igotubwate bilabu over 439 as chikanisa cheito
chionsi 504 echinde nchiroro chitabwati just because maybe mbabwati facilitate gochaka lakini abana bunko basabira tori na barabo someday mbechoke boigo. So these 430 clubs nchiroro murawana rero gaiga we have had more than 150 clubs chira segetie keiga kia Nyanturago baachire asengencho go celebrate li tukoli nene lia Pathfinder. Ekiombeke kia abarigia enjira yani Pathfinders nigo kiariganetie onde bwensi anyare kogeswa na koba omubwatani asenjere yemo yokumubaka Nyasaye. Nkerigo discriminate onde bwensi nkerigo siekero onde isiko nebo mwana bwekenyoro otagete gosororo igare welcome every day naenda abana baiga begeire koira abana abande bamwabo na gotaramo na barabu asenjera yokwegena. Kwa hivyo tunaalika na onyenekero moko yungamba kabwate go sinichi kampori na abo mo Catholic na abo mo PH na abo what onye goteto mwana waigere muna bakwegera ai motiga agenda se kampori eyo amonyore Yesu Kristo oyo orenchera ekiagere bare Pathfinders bakoligia the path and that path is Jesus Christ. Nonya nabo ekiombe gia Pathfinders ngebwate ebimanyeriro ao ebyo bikobekwa ase chianga na ase ebirengo byoboteneri ao imbegete shas inkie kebugate nandi inkie geko ereriga one kenegere kia butoka iga narabeka mubuko ekiara ya Rusia epini yae ene class bar ndeka roko birigereria igobire bitano kem karabire bitano kem bire chikala mbali ebige bitenrete ebirasi gose bigwango bitano kemo ebire tobegete abana baiga bare organized asaba kwegera e curriculum yabo so that they have the right food and agerengia at the right time. Egen to kwegeri umwana bwe miaka 15 to kwegeri umwana bwe miaka 10. Kwa hivyo ne organized asebirasi byabo korwa friend, companion, voyager, ranger, explorer na guide. Ebine byo ebirasi birayiga bitano kemo o miaka 10 baro. Class kyabo nkero. Miaka 10 baro. 12 baro. 13 baro. 14 baro. 15 mbaro ekiomo area Pathfinder gekoro kunga guide giachi kobwati gune ekiomo area igora ekero mwana akorire ibions aga eyene master guide bono genda so go specialize amangana yogo tugekera ebirasi ibions na abana bagotoka se this level ebinte ebinate na bie na bigo ikaga iga esta yembegeta ige ne ya master guide sawa sawa e master guide star nero kobeke yo nechiga na mangana ali bakwegera bamanyire buya sawa sawa bamanyire muna bago interact naro because you are the one iron name of the hands of God. Amen. Amen. Omoyegoyega gocha okorekana kera emutienyi okianda ase esabato ya gatatu ya kera omwaka na kero omwaka nigo bagotwara ekerenga ao kyogochengera omwaka oyo kuripoteri Getembe Television kuruga iga segeti kia Nyanturago nje Wycliffe Tyson Manyara.